Malawi Today. Mai Loveness akutisadza iwala zomwe mwamuna wawo anawachita kamba kuti kwathawa kudwala ndi kukakwatira mkazi wina kunali kusowa chikondi pa iwo. Kodi nkhani yawo inayenda motani? Ndinetu Loveness Maundala, ambiri amanditcha kuti Mabashiro. Ndili ndi nkhani yoti ndifotokozeko imene yandichitikira pa umoyo wanga yoti ukanika kuti ndiyiwale. Ne ndinali pa banja 2016. Koma pa 2016 napezeka kuti tinakhala opanda mwana mpaka 2018. Pa 2018 mwachisomo cha Mulungu tinatha kuyenda m'mankhwala ine ndi mwamuna wanga mpaka tinatha kumakwera maminibasi ndithu kupita kuzomba kusakasaka mwana. Ndeni katikati mwa udya mankhwala aja kunapezeka kunena kuti ndinasiya chifukwa palibe chomwe ndimachiona kundithandiza. Mwa ine ndekha ndi mwamuna wanga tinayimika mapemphero. Timatha kumapemphera usiku kumadzuka kumapemphera kusaka mwana. Mwachisomo cha Mulungu anazandiyankha Mulungu ndinapeza mimba. Mimba ija ndinayikhala ndithu ndikumayidikirira mpaka na miyezi 9 inakwana. Itakwana miyezi 9 matenda aja anayambika monga matenda achidzimayi waukuleba. Ukoti kunali kuli kubayaka koma kumene ndili kuno ndi ku Mozambiki, makolo anga anasamukira ku Mozambiki koma ndabwera chifukwa cha matenda. Koma nthawi imene ndimakhala kubayaka ndipo kuchipatala chake chinali kwa Mponda. Nditapita kuchipatala atakandiyeza madokotala anati matenda sanati. Ndinakhala ndikudikirira. Kenako ono madokotala kunapezeka zoti anazandiyitana kuchipinda komwe timadikirira kuja. Loveness tabwera kuno ine nditapita napezeka kuti anazandi yala pepala yako yapa ugone ni kutani tikuyezi. Atazayeza matenda anazapezeka nati mwana wako akupuma mobanika. Ndiyo apapa ifunika kupita kufyeta. Ine pakuti ndimamva zonena kuti mwana akapita akamapuma mobanika sachedwa kufa. Ineso munthu oti ndavutikira mwana. Nakhala zaka 30 opanda mwana. Ndinalovomereza kupita kuleba kujeni kufyeta. Titapita no kufyeta koma chomwe chinandibwisa chonena kuti agadian anga asana sainire china ili yonse zokhoza kufyeta. Anangondiona nditanyamulidwa ndikupita kufyeta. Nditapita kufyeta kunapezeka kunena kuti kunabadwa mwana wamamuna. Atabadwa mwana uja inabwerera kujeni wodi kuja kumadikirira. Nditatuluka kupita ku nyumba. Tsiku lomwe anadzandipasa la check up lisanakwane kunapezeka kuti pabala pajaso panarumbutsuka kumatuluka mafinya. Ine nakwanisa kubwereraso chipatala. Nditabwereratu mchipatala anazati tipiteso kufyeta. Ine nazapita. Nditapita kuja kunakhala kuti matenda anonso pano achulukira. Koma mosemo tuti ndi mwamuna wanga imweyo. Matenda aja achulukira khanga kuti ulendo oyamba anazaononga njira ina, kubwereraso kachiwiri anazaononga njira ina. Thupi langa linayamba kusintha kuyamba kutupa sono matenda kukula. Mwamuna wanga anakwanisa kuimbira phone kuno kumuzi ngati ku Mozambiki kuno kumene kuli makolo. Ndikota samuka kwa Susa, mfumu yaikulu likhonyowa kwatiye chinguza. Ndiyena anazaimbira phone kuno ku Mozambiki anapeza kuti akulu anga ndamayi anga ananyamuka. Kupita kubalaka, kupita kuja tinatumizidwa kuzomba. Tikapita kuzomba madokotala atandiona na usanantengera kufyeta. Kubwera 2-3 days akapanga choncho muja akapanga operation wawo akayi masule mastika aja kumapezeka subaba baja mazi kutuluka. Ndakhala ndikumabwerera kufyeta kuja kokwana ka 10 times. Ndipo matenda anafika ponena kuti anakula kufika pa 0. Ineyo kuyenda osayenda mwana uja sanango yamwa 2 weeks pomposo sana yamwe. Ine umapezeka mangonyamulidwa. Chine chose upanga kuchitiridwa. Ndiyeno titanyamuka kumene kuja kuchipatala kuchara titulusa tinafika kukhomo ngati kubayaka kumene ndimakhala palendi. Titafika kumene kuja kuona be matenda sakusintha tinabweraso chipatalaso kubayaka. Bayaka kuja titakhala anazanditumiza kuchipatala kukwizi. Titafika kukwizi nazakhala mwezi ni half. Tinabwezedwa. Potengera kuti mene timapita kukwizi mena matitulusa kuzomba sana tipase form ya formation yonse mene zimayendera pa utenda wanga. Kukwizi kujana tikana kuti siri kupisa niso ni kufyeta. Ifo jona kuti formation yonse ifedilibe. Anandibweza. Atandibweza tinazaka fikiraso kukhomo.
Tafika kukhomo tinanyamuka mabwera kuno kumudzi ku Mozambique. Tafika ku Mozambique matenda aja anali akukulabe. Nthawi imeneyoyo mamuna wangayo tinanyamulana kufika kuno kumudzi anakhala 3 weeks. Kenako anazasazika ndikupita kumudzi ndikalime. Monga ineso zibambo komanso ndikathe kuzisaka. Zinatero kenako iye ananyamuka inatha miyezi 3 chithandizo china chilichonse panali palibe. Kuti aganizira kuti munthu uja namusiya akudwala ayi komanso mwana ujaso anali akudwala chifukwa choti samayamwa mthupi munasowekera zambiri. Anatha miyezi 3. Inenso itatha miyezi 3 tinabwereranso chipatala kuona kuti matenda aja sakusintha. Chodabwitsa nchonena kuti iyeyo mmene timapita mchipatala amangokwanisa kukati kwezesa sitima munthu oti sinimayenda ngokoti kwezesa sitima ife ndikumapitirira ulendo wathu. Kukafika ku Baraka ku chipatala kuti tumizaso ku Zomba. Fika so ku Zomba ndinakhalako 3 weeks. Napita so kufyeta. Kenako ono tinabwerera anatitulusa, atanditulusa anakwanisaso mamuna angacho kuchoka kwawo kumene amakhala chifukwa ndi wako amanchiji muzi waukulu Kyerera kwafuma ukwatiye chinguza konko. Anangokwanisa kupita kuna yuchi kukatisisa sitima ndikuti kwezesa matransport akwathu. Ndibwerabe chabwino kubwera konko chapana anazakhalanso miyezi 3. Umenewo nthawi imene tinabwerera ku chipatala inali Oktoba. Nthawi yomwe amabwera inali January kumapeto. Kenako akuzabwera ndikuza kunena kuti apa ndabwera mkazi wanga kuzakuza kuti ine apa ndikukapeza mkazi. Nditamva zimene anayankhula ine yomwe ine ndekha ndinakhala nawo zojekha ndinapa safuso mamuna wanga mukukapeza mkazi ndi size yomwe ndilili ine mukulimba kupeza adi mkazi avekere ndikukapeza mkazi ndikutoze koma kwambiri. Ineyo munthu oti anthu akungodikirira kunena kuti kodi Mulungu atipasa chani. Atipasa munthu umoyo kapena atilanda. Koma ine mukwanisa kunena kuti ndikukapeza mkazi sikundilalatira koma kwambiri. Ine apa chomwe ndingakuuzeni chonena kuti mwakhala kwa miyezi ngapo popanda chithandizo china chilichonse. Lero mukuzabwera ndili kuti ndikukapeza mkazi ndikukakwatira. Kodi mukanakhala kuti mukudwala ndi inuyo. Ineyo ndikanakwanisa kunena kuti mamuna anga apa ndadikirira kokwanira ndikukapeza mamuna wina ine ndalephera kukudikirirani. Oyankho yomwe anandipasa anati sizingatheki ndini kuti chabwino zakhala zophweka kwa ine zikoma kwambiri ndisakuphereni ufulu apapo popeza inuyo mmene mwabwerera musolo chithandizo china chiliso chokhuza kuti kumalo kucha kuli matenda ndiye mwangobwera mozandiuzani kuti ine apapa ndikukakwatira ndi chinthu chopweteka kwambiri. Mamuna anga ndisakunamizeni chabwino kakwatireni kumano kwa ine bola banja lithe. Chifukwa apo zimene mukuzipanga ndi zimene mukupanga musaganizira kuti kumalo kucha kuli matenda ineyo ndizafa ndi BP yokukuganizani inuyo. Ndi apapo mmene muzibwerera kuno muzibwera muzina lonena kuti ndikukaona mwana wanga osakhala banja ineyo pabanja ndalephera ndivomereze kuti ine nditatha kale mmene ndililimo lero ndaipa. Anati zimenezo ndizosatheka ndipo temberero limene ine sindikulifuna. Utacha mmawa anakwanisa kuyitanisa makolo anga pamodzi azikulu wanga ndi brother wanga amene ali maodi anakhazikisa anthu aja pansi. Ineyo ndabwera kuzauza akazi anga akuti apa ndikukakwatira ndi mawu omwe andiyankha akazi anga onena kuti ati ndikachoka kuno ndizingobwera kuzaona mwana banja kwa iwo kulibe. Anthu aja anazapasaso funso lina kuti ineyo ndimene alili zimayi mukukwanisadi kumuuza zokuti apapa ine ndikukakwatira. Kodi kanakhala kuti mukudwala ndinu zimayi zikanatheka kunena kuti kukusazika ninyo kuti abambo apapa ndakudikirani kokwanira ndikukapeza mamuna wina. Anati zosatheka isono zakhala zotheka kwa mkazi yu ndi mmene matenda mmene mukuonera mmene alili. Ndi choncho waja anati zomwe ndafuna ine ndiziti ndi zomwezo. Anati zikomo kwambiri. Ndiye mamuna waja anati koma zimene alankhula akaziwa zokuti ineyo kunoko ndizibwera kuzaona mwana pa programu ya banja hayi kulibe ine zimezo sindikuvomereza chifukwa limene nditemberero. Ndi makolo aja anati papa pasavuti popeza wathu iyi ndamene akudwala izoza kulankhulira kudwala. Anazandiuza asisi apapa chomwe chingachitike ndiyonena kuti mamuna alimuvomerezeni akakwatire nanga ife tipanga bwanji matenda ndi amenewa simukuchira tivomereze indeni mamuna amasowekera zambiri.
ine musazitengere awawazi kuyenderani ngati mitala nauza zokuti zikomo kwambiri popeza mwayankhula maonena kuti ineyo ndikuyankhulira kudwala ine ndifuna ndikusatireni ine ngati anthu amoyo osadwala ndikuveseseni ndikuvomerezeni ine kundipange makani munthu oti ndili chigonere sizitheka ine ndikuvomerezani kunena kuti ine awanda amunanga ndinauza amunanga apapa chomwe chingachitike ineyo mukanyamuka kupita kwanu muziziwa kunena kuti muli pa mitala ineyo muzindiyendera khaka ndrama komwe muzipeza umene kokhala ndi 1000 zikwanisani kugawa 500 muziziwa kuti kuli matenda amayi komanso kuli matenda a mwana akuyendera kumwa mkaka kuti thupi lake mwina litolerereko muziwezo muzizirani muziziziwa ngati na bambo ake a mwana anati zikomo kwambiri limenelo lomwe anazabweralo linali mande lolemba mazulu awo lolemba ndimene amanena zimenezo kucha kwa lachiwiri ndimene amayita na azibale anga anasazika pompo kuti lachitatu ndikunyamuka kutani kupita lachitatu kuti acha ananyamuka kumapita koma moopa mulungu ndikunena kuti mmene anazanyamuka 2021 January mpaka napano sakubwera ineyo matendawo tinene kuti mumphamvu ya mulungu potengera kuti mulungu muchisomo chake wafuna kunena kuti Satana achite manyazi tikupezako ubwino pakana unali woti matenda kuti sinimayenda ndinakwanisa ndithu mumphamvu ya mulungu kuphunzira kukhala kuphunzira kukwawa ndithu kuphunzira kuyimirira step ndithu mmene munaonera kuti mwana wangobadwa kumene akuphunzirako zoyenereka kuchita mpaka nakuphunzira kuyendera ndodo ndithu koma chodabwisa nchiona kuti chomwe ndimachiona nchiona kuti azibale anga chine chiliyonse monga kwa bambo anga amawafotokozera ndipo amayimbira phone chine chiliyonse ndikumauza ndikuona zodabwisa kuno akazi anu akuyendera step iyi koma iwo acha amangoti zikomo kwambiri zikomo kwambiri kunafikira mpaka na ine kutaya ndodo kuyamba kuphunzira kuyenda bwinobwino ninigwa ndithu kumandizusa anthu koma mamuna anga osabwerekedwa moyo kuti ndipite ndikaone ndani akazi anga kapena ndikaone matenda ndi muchifukwa icho kufikira nyengo ya lero ndikuyenda bwinobwino ngakhale khasuso ndikugwira kupita kumunda ngakhale muli movutikira koma potengera kuti nanga andithandiza ndani makolo anga ndi osauka komanso ndiokalamba komanso palibe wina aliyense amene angandipange sapoti oposa mamuna anga amene anandithawa kukakwanisa kukakwatira mkazi wina ati opanda chilema china chilichonse ndikumakhala naye ndimalira mumtima kunena kuti vuto lomwe lagwa kwa ine bweza kumaliona mamuna wanga bwezi tikumathandizana makazi wanga tipanga bwanji koma lero zikuonesa kuti ine ndikugwira ntchito mozunzika movutikira muzina kuti mamuna wanga anakwanisa kundithawa 2021 mpaka napano fika ubola namba kupeza 2021 kudwala namba 2018 koma ubola nazawo yamba kuona 2021 koma mufikira nyengo ya lero olo mwana wanga adadi yake sakwaziwa pazokhazo ineyo ndisanami sindizayiwala ndipo ndimakhala ndikulira kunena kuti akwanisa kundipasa chilema ine ngakhale ndikugwira ntchito komanso pamene ndikuyembekezerabe kuti chipatala ndilowebe potengera kuti vutolo ndi mmene lilili akandipange check up mavuto langa limene lilipo chifukwa operation ndapangidwa ka 10 times koma mamuna wakwanisa kuzowa kunena kuti munthu ndampasa vuto lomwe lilipo lero akukandithawa kukakwatira mkazi wina ineyo pano palunga khale ndikuyenda koma sana wanga sunabwererebe malo koma ndikungogwira ntchito mokuti ananga ndipanga bwanji yetu ndiyeni nkhani yoti ndimene ndimafuna kuyitumiza ngati ndayikwanisa kuyilongotsola aulosi nthandizeni pologalamuyo mwina mamuna yonso achimve kunena kuti mkazi uja akulira mpaka napano ndipo ndimanena ndipo ndimapemphera ndipo ndimapempha kwa mulungu kunena kuti mulungu athe kunimenyera nkhondo mamuna amene azathe kuchita manyazi pasogolo ndipo ndimampemphera umoyo wapatali inenso ndimapemphera umoyo wapatali mwana wanganso ndimampemphera umoyo wapatali panopa mwana wakwanisa zaka 7 ndi twikisi koma bambo ake sakwaziwa ndimangopempha mulungu kunena kuti tosalisiye ndi moyo tizaone liwiroli mmene lingayendere mmene lizakhalire kusogolo ndiyero aulosi ineyo ndikulira ndikudandaula ndipo sindizayiwala ndipo sizizatheka chifukwa ndipasa chilema pa munthu oti wanandithawa izo ndimene ndikudandaula ine pa moyo wanga